Святочныя мерапрыемствы пачнуцца з самага ранку. На вуліцы Гогаля ля помніка тысячагоддзю да вечара будзе праходзіць абласное свята фальклорнага мастацтва «Таночак», выстава продаж вырабаў народнай творчасці Брэсцкай вобласці. На шматлікіх пляцоўках сваё майстэрства ў гала-канцэртах прадставяць творчыя калектывы Брэста і госці горада. Горад талентаў, вернісажаў, духоўны, спорта, дзяцінства, музыкі, маладзёжны — гэта толькі частка мерапрыемстваў, якія пройдуць на розных пляцоўках у гэты дзень. Сярод буйных мерапрыемстваў міжнародны парад аркестраў краін СНД «Марш тысячагоддзя». На праспекце Машэрава і Леніна пройдзе міжнародны карнавал. «Міленіум» — так называецца музычна-гістарычная кампазіцыя гэтага дня. На працягу 2 гадзін тут ожыве мінулае і сучаснае Брэста. У складзе тэхнічнай і рэжысёрска-пастановачнай групы каля 70 чалавек. Впервые именно Брест встретил такое шоу у себя в городе в честь своего прекрасного юбилея, тысячелетия. Впервые создан такой комплекс, который вы можете видеть за моей спиной. Это и технически очень сложное сооружение, в котором используются проекции на водяные экраны, используются фонтанные системы, подъемные плунжера и масса-масса новых технических вещей. Самое главное, это первый раз, когда сцена включает в себя водяное пространство, используемое для сценических постановок. Шмат знакамітых артыстаў выступяць са сваімі творамі на гэтым велічным канцэрце. Спецыяльна да музычна-гістарычнай кампазіцыі вядомы кампазітар Леанід Шырын напісаў музыку. Где-то с полгода назад меня пригласили написать эту музыку. И, собственно, пришлось вникнуть и в историю Бреста, и еще раз, так сказать, полюбить этот город уже с точки зрения вот его истории, людей, которые здесь жили, какого-то колорита этого города. Ну, я постарался это отразить в своей музыке. Вот, и, ну, мне кажется, что кое-что удалось очень даже хорошо. Вот, и хочется сказать спасибо всем тем, кто принимает участие в этом шоу. И хочется пожелать еще не одну тысячу городу Бресту, 1000 лет созидания, процветания, удачи и любви. Вся специально написанная музыка вот для этого шоу первой части, это все моя музыка, песни, гимн Бреста «Славься, Брест», вот, песня «Ярмарка» специально написана, написано произведение «По дороге на Бересте», вот, ну и просто много очень инструментальной музыки. Закончыцца другі дзень святкавання тысячагоддзя Брэста святочным феерверкам. Юрый Пешур, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».